Televidente, bon nochi, bon bini den edishon aki di E-News di Energia TV. Mi nòmber ta Shanice Alexander i mi ta presentá pa bo e edishon di awe, djamars 3 di febrüari 2026. Un saludo kordial pa tur esnan ku ta sigui nos riba nos diferente plataformanan sosial i tambe via Bos di Boneiru. Na kontinuashon, e titularnan. Kolegio Ehekutivo ta desmentí rumornan di kitamentu di tereno na Sorobon. Wardakosta ta selebrá su di 30 aniversario. Botika na Fundashon Mariadal ta introdusí mashin nobo pa buska remedi durante 24 ora pa dia. Kolegio Ehekutivo a sali públiko pa desmentí rumornan tokante supuesto kitamentu di tereno for di De France Paradise na Sorobon. Segun Sherman Blanken, Direktorado di Supervishon i Mantenshon di Lei no tin ningun outoridat legal pa konfiská òf kita tereno. E informashon ku ta sirkulá no ta korekto. Ta asina ta ku ayera mainta tabata tin algun funshonario di Direktorado di Supervishon i Mantenshon di Lei, Toezicht en Handhaving, tabata presente na e área di Sorobon. Esaki tabata netamente den kuadro di un melding ku nos haña via di e medio ofisial, kaminda meldingnan ta drenta serka nos, i tambe señalnan ku nos tabata tin di último dianan ku lo mester tabata tin trabounan di konstrukshon riba un parti ku ta pertenesé na gobièrnu, esta tereno di gobièrnu. Meskos ku tur otro kaso, na momento ku nos haña e meldingnan aki, nos ta aktua i p'esei e funshonarionan tabata ter plaatse na e sitio pa tuma nota di un ke otro. No ta asina e ora ku ta tin kitamentu di hende for di riba tereno ku ya ta operashonal kaba. Mi ta kere ta bon pa mi hasi uso di e momento aki pa pone énfasis riba e netamente parti ku bo ta hasi e pregunta. Nos direktorado no tin e outoridat pa duna, ni kita, ni retirá niun tereno for di niun hende. Esaki, pa esnan ku sa, ta kai bou di direktorado di RNO, Ruimte en Ontwikkeling. Nos simplemente ta kontrolá si siudadanonan, empresarionan ta mantené nan mes na leinan vigente. Anto den e kaso aki nos tur sa ku pa bo por konstruí algu, bo mester tin e pèrmit nesesario pa por hasi esaki. Na momento ku nos tin señal ku tin konstrukshonnan tumando lugá ilegal sin pèrmit riba tereno di gobièrnu, nos ta aktua semper, sin importá ta ken ta ta konstruyendo, si e ta blanku, si e ta pretu, si e ta riku, si e ta pober, no. E lei ta ei netamente pa kontrolá pa kosnan kana na un manera ordená, anto esei ta e e outoridat i responsabilidat di nos komo direktorado. Loke e Direktorado di Supervishon i Mantenshon di Lei sí ta ehekutando den área di Sorobon ta su tareanan legal regular. Sorobon ta un área protehá. Áreanan di Ramsar, manera Sorobon den e kaso aki, eigenlijk Lac kai kompleto, Sorobon Lac, ta kai bou di e nòmber Ramsargebied. Un Ramsargebied ta un área ku ta protehá eigenlijk bou di reglanan internashonal. Dus otro for di otro partinan di e isla, den un área asina aki no ta zomaar bo por konstruí, hasi negoshi etcetera. Un di e kosnan prinsipal ku ta bin ter sprake, ku ta wòrdu menshoná pa bo por funshoná òf hasi algu den un Ramsargebied ta un natuurvergunning. Un pèrmit di medio ambiente. E pèrmit aki ta stipulá kiko bo por hasi i kiko no i bou di ki kondishonnan e por tuma lugá. Pues ta hopi importante pa tur hende ta konsiente di esaki, ku den un Ramsargebied tin leinan internashonal ta konta di kual nos mester mantené nos mes na dje I en bèrdat nos ta kontrolá riba esakinan tambe. Dia promé di febrüari 1996 a pone fundeshi pa loke awe ta Wardakosta Karibe Hulandes. Segun Miguel Gonzalez Perret Gentil, Wardakosta ta un partner di seguridat marítimo profeshonal, lokalmente i internashonalmente respetá. Na 96, na aña 96, 1 di febrüari, ta e momento ku a inicia oficialmente e lansamento di loke nos conoce awendia como Guardacosta di Caribe Holandes. Anto e pakico na meneer su pregunta dicon el a wordo funda na 96 tabata sinti ta tin un necesidad pa tin autoridadnan maritimo presente riba nos awanan y rondó di nos costanan pa asina garantisa. Seguridat riba laman i tambe pa asina por si protehá kostanan di di tur islanan den Karibe Hulandes ku ta Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Saba ku Stasia. Anto inderdat esaki a inisiá na 96 na momento ku tabata un samenwerking ku diferente outoridatnan entre otro Havenpolitie, Anteneanse Milicia y tambe cu hopi hopi ya support manera nan ta bisa den ingles for di defensie. Den den begin nos tabata consisti voornamelijk di un 80% di personal tabata personal di defensie anto 20% tabata local. Anto cu e añanan esey a cambia. Ku awor aki nos ta konsistí di 80% di nos organisashon ta personanan lokal, dus di tur e paisnan, anto un 20% ta ainda ta di personal di defensia. Anto nos ta sigui traha ku nan pa diferente kos. Miguel Gonzalez Perez Gentil a sigui splika ku Wardakosta a pasa den un desaroyo rápido for di kuminsamentu. Na 1999 a pone promé cutternan den servisio, kuminsando ku Jaguar na Kòrsou, siguí pa Panther na Aruba i Puma na Sint Maarten. Kapasidat den aire tambe a wòrdu konstruí ku e despegle di avionnan i helikòpternan di Wardakosta. Ta kere ku ta importante no pa únikamente inderdat enfoká riba e unidatnan aéreo, so ta Tur unidat huntu ta loke ta permití nos hasi nos trabou. Anto, primordialmente nos ta papiando di nos unidatnan riba laman, dus nos nos metal sharknan, cutter, hopi hende no sa, pero por ehèmpel cutternan a yega den region karibense, den nos awanan aña 99. Esaki tabata na inisio di aña e prome cutter ku ta Jaguar ku ta stashoná na Kòrsou ku ta patruyá awanan di Kòrsou i Boneiru a yega den inisionan di 99. Despues e Panther a yega Aruba meimei di aña. Anto na final di 99 e Puma a yega Sint Maarten. Anto asina bo ta wak un evolushon den tur e añanan di e tipo di botonan ku nos tabata usa. Por ehèmpel lòs di e cutternan ku mi a kaba di menshoná, den inisio nos tabata patruyá riba payboten. Despues nos tabata riba inshore, despues nos tabata patruya riba botonan mihó konosí komo komo Super Rib, anto djei nos a hasi e traspaso na e Metal Shark ku nos konosé i ta usa aktualmente. Anto en bèrdat. Mester yara hende inderdaad a crece cu cu nos a crece di tal forma cu oficialmente un dado momento nos tin nos base aereo cu ta existi ainda na Hato anto nos tin un capacidad di dos avion cu dos helicopter cu ta ser usa primordialmente pa patruya pero tambe ora tin casonan di di rescate pa por asina localisa personanan cu ta perdi riba laman dus si asina. Ok, yegando na final di nos entrevista, tòg mi tabata deseá pa bo kompartí ku e komunidat karibense aki e meta prinsipal di Warakosta pa e próksimo añanan ku ta bini aki. Kiko hendenan tin ku komprondé i leef mee pa loke ta trata protekshon di nos kostanan? Mi ta kere ku for di inisio te ku awor aki ta ku nos ta e outoridat marítimo riba laman. Den region Karibense Hulandes, dus na Aruba, Kòrsou, Boneiru, Sint Maarten, Saba ku Stasia, nos ta ei pa sirbi, pa protehá i pa reskatá na momento ku ta nesesario. Kimente semper nos prome prioridat lo ta bai ta pa salba bida di hende, anto tambe antenarenan den nos region. Fundashon Mariadal ta kabando ku e último preparashonnan pa tuma e mashin pa buska remedi durante 24 ora pa dia den uso na botika Fundashon Mariadal. E fasilidat moderno aki ta hasi posibel pa buska remedi na un momento ku ta kumbiní e klientenan mas na un manera safe, rápido i sin mester para den rei. Esaki ta mashin kaminda bo lo por warda bo remedi den dje. Dus bo ta geef aan ku bo buska bo remedi serka nos. Nos ta pone e mashin ora ei i bo ta haña un kódigo. Tin dos kódigo bo por haña, un kódigo pa pafó òf un kódigo paden. Esei nos ta splika aki un rato mas dje. Porque e kódigo ku bo ta haña pa buska remedi afó, bo ta pasa nos mashin, bo ta yena bo kódigo i bo por haña el. E importante pa sa si ku e mashin ki ta available 24/7, dus si bo ke buska el atardi, anochi, mardugá, e ta available pa boso. No ta si ku. E remedi ta keda un tempu kòrtiku kiden, tres dia. Dus ora e haña un notifikashon ta dia unu, bo ta haña un reminder atrobe dia dos, despues esei nos ta sak'é afó despues di tres dia i ta haña un notifikashon ku un kódigo nobo pa busk'é paden si no a logra busk'é ainda. E kódigo ta varia pa e privacy tambe di e persona i pa garantisá ku tur hende ta haña e remedi korekto. Dus ora registrá pa buska remedi i nos pone remedi den e mashin, pas ora nos scan'e den e mashin un mail ta bai na e personanan. Ga ora e ku e mail einan, den e mail ta para e kódigo ku mester usa. E kódigo ta varia ku kada mail tambe, ku kada biaha ku bo skirbi mail. Naomi Yamanika Schoop di Fundashon Maria Dal a indiká ku pa e periodo binitero nan lo manda kódigonan pa buska remedi solamente via email. Na e momento aki funashonalidat di sms no ta aktivo ainda. Manera bo san por mira en paden tin un mashin ku ta hasi e pregunta ku si bo haña un kódigo, anto bo tin e opshon di si òf nò. Na momento ku bo haña un email anto bo tin un kódigo di paden, manera ya mi kolega a splika e diferensia entre un kódigo pa e mashin di pafó ku ta bintikuater shete òf un kódigo pa bo remedi ku ta wardá paden. Na momento ku bo haña e kódigo ei bo ta bini bo ta yega na e mashin e ta puntra bo tin un kódigo si òf nò. Na momento ku bo tin un kódigo bo ta bisa si i bo ta hinka e kódigo. Na momento ku bo no tin un kódigo, pasobra bo no hay un email, bo remei no ta kla ainda, bo ta bisa nò i lo bo hay un number i lo bo sinta warda e ora ei pa wòrdu yuda. E benefisio di warda pa bo haña e kódigo ta ku na e momento ku nos tin e kódigo, na momento ku bo hinka e kódigo serka nos, manera semper nos a yama un snelbalie, ta wòrdu kreá yori ku nos sa kaba ku e pashènt X ta wardando kaba. Entonces esei ta hasi nos por adelantá ya kaba nos por kue pa pashènt X bini ya ora ku nos yama nos bisa pashènt X pasa numa ku su number di kódigo ku el a saka. Segun otro informe, siudadano Arthur Sealy, e situashon gubernamental ta reflehá falta di konfiansa i posibel violashon di e sistema demokrátiko. Anke e akshon di Salma Silberi ta konsiderá legal. Den politica ta bay pa democracia y den democracia ta un cos tin, esey nos ta yama confiansa. Ta pesey pa e confiansa ta keda na vigor y e ta un poder grandi tin e E poder ku Konseho Insular tin ku nos ta yama moshon di deskonfiansa. Pues si bo tin e arma ei ta obligá e otronan di tin konfiansa ku otro. Pero esei no a tuma lugá i señora Salma Cerveri a bisa ku e no tin masha konfiansa pasobra tin violashon di e sistema demokratiko den Partido Demokrat ku ta den Konseho Insular. Anto el a tuma su su desishon ku e ta sali for di e frakshon ei ke e ta bira independiente. Despues el a bisa ku e no ta sostené e Kolegio Ehekutivo mas. Tur e kosnan ei ta masha bunita i den politika ora bo ke drecha demokrasia parlamentario Ta tres kos ta un ròl, e kosnan ei ta lógika, i di dos e ta étika, e di tres e parti di emoshon. Anto tur e tres kosnan aki ta bini dilanti. Anto si bo ke papia di lógika, ta lógiko ku si bo ta den un konseho insular i ku bo a a vosiferá bo pensamentu ku nos ta bai hasié demokratikamente, esei no a tuma lugá, bo tin ku saka bo konklushon. Anto esei Salma Silverio a hasié korektamente. Esei ta lógika. Étikamente, étika ta buta ku mester yega na un mayoria ku ta sostené e Kolegio Ehekutivo. Tanten ku no tin un moshon di deskonfiansa, e Kolegio Ehekutivo ta keda traha, hasi su trabou manera nada no a pasa. Esei ta algu ku nos ta bisa ku ta di étika, ku nan ta kontinuá. I esei ta buta ku ora ku yega den Konseho Insular pa bai forma un koalishon ku ta sostené a base di un mayoria Kolegio Ehekutivo, nos ta bai haña ku e parti di emoshon, patos nan ta bisa, ta bai hunga un ròl. Ken ke kiko, ken ke puesto, ken ke hasi algu. Anto esei mi ta mira ku ta hopi malu na Boneiru pasobra Nos a mira henter asuntu di bulamentu di kurá ta for di aña 58 bin ariba, 56, aña 60, konosé esei ku hende ta kita sosten, bai otro partido, forma otro. Esei no ta nada nobo, pero esei no ta nifiká pasobra no ta nobo ke ta algu korekto. Pues, loke ku ta pasa awor aki, nos ta haña e último tempu ku señora Rafaela Nunu, ku tabata riba lista di UBB, a bula aki, bula ayá, bula aki, bula ayá, a bini den kuater aña masha tipo di Kolegio Ehekutivo. Kontrali na otro politikonan ku a basha gobièrnu bou, siudadano Arthur Sealy a indiká ku konsehal Salma Silberi sí tin un motibu bálido, señalando un posibel violashon di e sistema demokrátiko den e Partido Demokrat. Kaso. Awor, Salma ta trese dilanti ku e partido ku e ta pertenesé na dje no ta funshoná demokratikamente pa yega na solushonnan di pueblo. Anto esei ta e diferensha grandi i el a bisa tambe, Wak, boso mester bai hasi boso trabou. Anto loke ku tur hende ta papia ta bura hende ku tur absurdes di marka mayor mi ta bisa pa tur hende komprendé, no papia ku e desun ku kibra mester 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 drecha bek. Ta koy kens, koy ta idioteria. Ta e nuebe hendenan ey pasobra ta Conseho Insular bo ta, ta nan tin ku hasi e trabou. Si ta den Tweede Kamer, ora ku e di kita su sosten ta bini sea nan ta bay traha un un gabinete nobo of ta bini elekshon. Na Boneiru no por tin elekshon. Pues no papia kuenti Plak drecha e koe ta gañamento di pueblo. Loke ku mester sosodé awor aki ta loke ku Yolinda Crana a bisa bon kla, nos no ta bai traha ku gruponan chikitu pa bini ku forsa pa bini bisa tal kos tal kos pasobra kada biaha bo por basha e mayoria abou. Mester tene kuenta ku minoria si, pero minoria no por dikta kiko tin ku sosodé. Bo no por bai kombersando bisa mi ke Pa mi deputado keda den e funccion ey. Anto e koe no por, anto UPB bisa bon cla, esey no por. Anto mi ta goza esey pasobra de partidonan cu ta bay sali na defensa di pueblo y cu bini cu idea ta bisa bon cla, nos ta traha pa pueblo, nos ta traha pa posicion di ningun hende. Anto mester tin hendenan capaz pa haci trabao. Anto tin relacion cu Hulanda cu awendia ta landfill, ta haf, ta barconan di turismo, ta bouwpack, tur e tipo di cosnan ey cu mester hendenan cu por traha na un manera bon riba dje. Nos tin parti di financiero cu nan ta bisa. Tu enta tu enta gaba señor Weber. Kico señor Weber a haci? Kico la haci? Bisa mi. Nos por considera e situacion actual como un situashon di terkiedat pa yega na un gobièrnu nobo? E ta mas ku terkedat, e ta bobedat. Bobedat, pasobra si bo ta komprondé sistema demokratiko, sistema parlamentario, kon e kon e konènchinan ta kore, bo no por bai ku baña baña un asiento di chiripa. Di chiripa. Bo no a haña, bo no a hala kiesdeler. Laga tur hende comprende esei bon. Awor bo no por bin exigi tantu cos asina. Anto e ora bo ta bo ta un hende haragan pa cos. Anto si tin partido, si MPB mester hinca den su cabes pa bay traha pa haña sosten di e dos hendenan cu a bandone, anto e ora e por wel legumai henter e asunto aki pasobra ta bo ta Bo bo ta desfraudá pueblo. Bo no por traha ku hendenan ku a traicioná bo. Televidentenan asina ki nos a yega na final di otro edishon di E-News di Energia TV. Nos ta gradisí bo pa bo sintonia i ta deseá bo un felis anochi.